Longulakhi Machona noneminyaka engama-54 ubudala nowonzakala kwimbubhiso yaseBhisho ngo-1992 emva kokuchanwa ziimbumbulu ezintathu eneminyaka engama-21 ubudala. Kungoku nje uthi uphila ebugxwebeni kwindlu yesibonelelo ahlala kuyo eChethi. Uthi ungene kule ndlu nonkosikazi wakhe kulo nyaka uphelileyo ilibhodlo emva kokuhlala emqashweni iminyaka emininzi engade ayifumane indlu awayeyithenjisiwe ngumbutho we-ANC nathi lo mbutho wamthembisa indlu enempahla. Uthi indlu yangasese yakhe ayisebenzi, uyasokola ukuyisebenzisa nanjengoko ekhubazekile. Yamsithe ingxaki yetoilet. Iyavuza. It's been four months now. Ingasebenzi nje ndiyastraglisa ndisebenzise yiphi andisoloko ndikunye nenkosikazi le incedidayo insiki ibheke etam ndiyithume okanye iyofaka isifi sayo so kuyifika kuyiloo nto ke. Ndinonyaka onenyanga ndihlala apha mna ndothuka noba ndifike kwiholo lendlu akho manzi ashushu igesi but ezinye zinazo. Ndiye ndaya kukhamsila uNomqa ndamchazela ndamthumelela nebhika. Ukhansila wayengumntu wayesithi uyeza phezu kokuba ungekho kokuqala ndiyokwenza irequest kuye yento. uMachona nophila ngesibonelelo sokukhubazeka uthi kuba nzima ngakumbi xa unkosikazi wakhe hambe wayokukhangela umsebenzi edolophini ngokuba uncediswa nguye ukusebenzisa le ndlu yangasese. Unkosikazi wakhe uthi le meko iyamhlupha. Iba nzima kakhulu sisi, because sometimes ndiyaphuma ndiyimke ndiyofuna umsebenzi ndiyofaka iservice. Xa kufuneke ndimkile ndishiya ibhakethi ngaphandle phaa erumini kuye kwenzela into yokubana azincede xa efuna uzinceda. Xa ndibuyayo funeke ndibuye mna ndiyiklinela laa bhakethi eliya and ndifika kunuka kuyiloo nto. Ummelwane wabo uKholiwe Ngqoba nowazana noLakhi ngemihla yomzabalazo uthi akava mnandi ukubona iqala liphila phantsi kweemeko ezinje. Kabuhlungu gqithi, ndiva kabuhlungu gqithi ngoba ngenye imini uRifi watyibilika uLakhi etoilet, watyibilika kulaa manzi asetoilet. Athini mhlawumbi funeka aphinde aphuke khona ukuze kuzojonga into. uLakhi wayilwela le country. Uceba wakwawadi 29 uLuvuyo Nomnqa ugqibe kwelokuba amncede kumvuzo wakhe uMachona. Uthi ukwenza oku ngenxa yokuba uncedo lukamasipala luthatha ixesha elide. Wayeripotile ke into yakhe etoilet. Sazama ke ukuripota kumasipalathi kweli candelo ke lika-ATTP. But kuba ke izinto zihamba kade zingenzeki msinyane, ndathatha ke uxanduva lokuba itoilet yakhe kaLakhi ndiyithenge ngokwam ukwenzela uba imeko yakhe ingabi yimeko apho ezabande engenatoilet irayithi. Ngoko ke itoilet ikhona, ngoMvulo kuzawufuneka siyoyifaka kulakhe le toilet iphele le veki zayo siyenzile. Ngethuba siqulunqa eli nqaku besingakafumani impendulo kumbutho we-ANC. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mtiki eGqeberha.